na khan nei khom lang moวันแต่vai te zong in kwan pi te zong pop mi te thunget sak ding te zong tam ma mai na a he nem ding he nem thena ding pen pasian khanga I thunget sak na ba khena mo ya nu chim nu te zong phok ni la adam lo mi te zong pop mi te khat la khat thunget na nei khom ding na hi hun tu ni ya ding zong pasian ngop pi da ding chi zong ngen lai ni hallelujah sa to pa kamu na mai to oh hallelujah amen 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 oh kanung na mai to pa nang manang na lian hi to pa man to pa nang wan siang tho to pa jam ka kin nang manang sa ka isip sa nga to pa nang wan jam ka kin sa ka to pa nang wan dong hong man sa na mai to pa jam ka kin sa ka yakin song to pa mo to hol na okay ma to oh hallelujah la wana di ko na pa to pa naman sina pa ni song to pa no okay ma to pa kanung tang na to pa oh hunong piak lai pa rin kanung na may hallelujah oh kapag kita to pa naman kanung to pa naman hallelujah adin mo tulan ta ka to pa naman oh sino dahil song to pa naman hingga sa to pa naman to pa Daplop ite jam nangal na to pa naman sa issue basta nakasyang chawit to pa halo yang kong sakla to pa naman ng pina ni sa issue kasi katungan ni hallelujah to pa oh hallelujah to pa nang mahinis yang to pa naman nang mapatay dingin to pa nang man no happy na nung piyak lay man yung kalunam to pa nang man sa issue kasi nakahunta sang sama nang man to pa ang paiting camp o hibiyakin sunga to pa o nga iting camp o bidya to to pa online hay so to pa naman at to pa to pa nung pay na to pa oh hallelujah naman ang ulong simula to pa kanung simu to pa naman kaholong to pa ang hea sa to pa naman kaung nalong to pa ang sa to pa nang pa to pa oh hallelujah amen amen hallelujah to pa naman nalian takit to pa naman sa issues ng pinatusan na to pa oh long ito pa pen panalian pen dong to pang long ito pa hallelujah amen amen hallelujah oh hallelujah kagula naman ng tempo ng mga Panginoon nakasyang to pang sa mga ito pa ng
tôi lúc xin khen bầu tôi tô pa phát đình hiang. Amen. Hallelujah. Ikan kan siap bagi suami itu sang suami. Amen. Don't
bek pinung wa Kamo na khem beu nong sop siang sa khi Nong ina si san hang bek hi Na kamal khat bek ki ching na pi
Ô nắng vàng hoa đăng mong lâu hi
to pa nang sangin ka hun ka piak zong ding adang lo hi to pa ka hui pia to pa kanun tak nang pia nang hi te to pa ala chai nang hi te to pa nang man hi hun te to pa nang piak lai teng sing sang nang tho sak lai teng to pa nang ma phat chai den den ding in o ka lung dam nau to pa kum lak chai den den ding to pa hallelujah to pa lung dam nau to pa amen hallelujah ka lung dam mo to pa nang he na to pa nang ri lai ma oh hallelujah ka hun le ka vai teng to pa nang man ka sa lai ding teu nang ma to nang ki thwa chai lai ding nang pang ni ka lung dam to te song to pa ko song oh chi dam ta kin to pa ka chia chai na ding to pa hi chu te ka la te to ka nun tak chai na ding thung pian lang pian to pa se shu ta thu ka ngai